Dwi'n dod yn wreiddiol o Fethesda. Bellach dwi'n byw fyny yn Leeds fel myfyriwr yn y coleg, ond dwi eisiau symud nôl i Gaerdydd, ddim yn rhy bell yn y dyfodol. Patrick Rimes. Y ddwy alaw dwi wedi ddewis ydy Mwynen Merch a Gwyngalch Morgannwg. Ges i Mwynen Merch gan Arfon Gwilym. Cân ydy hi yn wreiddiol. A mae Arfon yn ganwr o fri o Ddolgellau. Dwi'n hoff iawn o Mwynen Merch. Er bod hi'n gân, mae'n gweithio'n dda iawn ar y ffidil. Mae'n anhygoel o syml. Ac mae'r ail, mae Gwyngalch Morgannwg efo dipyn o fynd ynddi. Dwi wrth y modd yn chwarae jigiau. Dwi'n meddwl mae nhw wedi fy hoff math o diwn. Ac mae'n gweithio'n neis hefyd efo... Mae 'na diwn arall o'n nhw, Difyrrwch Gŵyr Bont Newydd. Mae'r ddau ohonyn nhw'n gweithio'n dda iawn efo'i gilydd mewn sesiwn.